Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me.